Nkonke insimbi yokuqala olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 10 kwikomkhulu le-SABC yokunene Park eGauteng nazo eziphambili. Uphinde wenza uhlengahlengiso kwakhona ukumkani imisizulu kaZwelithini kwibhunga lobukumkani besizwe samaZulu ngokutyumba unkosi iphathi isizwe ichiliza njengephakathi elikhulu kwanomlawuli wemiba yakomkhulu. I deny these allegations. They are baseless and devoid of merit. The IDAC has sufficient evidence to sustain the charges in the criminal cases against Lieutenant General Khumalo and other officials at Crime Intelligence. Umphando ophezulu e-IDAC umnumzana Brian Phadayatsho uziphikile izitsholo zokuba urhwaphilizo nongenelelo lwezopolitiko zisingele phansi umsebenzi wezobunhlolo nenkonzo yamapolisa eli. Inzwi khwela lityala nto zakuthi sondelana ityeba ngiteketeke imbizi yasemini nje iyelali xa inje molweni ekhaya. Ikumkani yesizwe samaZulu ukumkani imisizulu kaZwelithini uligxothile iphakathi elikhulu lesi sizwe umfundisi Thula Sizwe Buthelezi isihlandlo sesibini. Ukumkani imisizulu utyumbe unkosi iphathi isizwe ichiliza obelisekela phakathi elikhulu ezihlangwini zikamfundisi Buthelezi. Kwimbalelwano ekhutshwe i-ofisi yekumkani uchiliza uthwaliswe uxanduva njengephakathi elikhulu kwanjengomlawuli wemiba yakomkhulu kwisizwe samaZulu. Umhlalutyi wemicimbi yemvelo uKhaya Ndwandwe uthi ukuchongwa kukachiliza kungangezi nophazamiseko olungako kuba usebenze njengosekela nkulumbuso kwesi sizwe kwaye uza namava kwesi sikhundla. The king fired first spokesperson umntwana wasezibindini, so I notice now that now it's already fired too. Firstly, let me congratulate Inkosi Uchiliza. According to my understanding, I don't think there'll be much more devastating because Inkosi Uchiliza was already a deputy of Reverend Thula Sizwe Buthelezi. The other thing that I have to state it, Inkosi Uchiliza is Inkosi, so this position is good for such people. There was that balance because Reverend Buthelezi was coming from the Buthelezi clan. Inkosi Phathi Uchiliza is Inkosi. Undwandwe kwakholelwa ukuba kuqalwe kwafakwana imilomo neziseko ezifanelekileyo zasebukhosini phambi kokuba kufikelelwe kwesi sibhengezo. Kungenjalo isigqibo sekumkani sihlala simi asiphikiswa. Umphando ophezulu webutho eliphanda amatyala orhwaphilizo i-IDAC umnumzana Brian Phadayatsho uziphikile izitsholo zokuba urhwaphilizo nongenelelo lwezopolitiko zisingele phansi umsebenzi wezobunhlolo nenkonzo yamapolisa eli. Umnumzana Phadayatsho unika ubungqina phambi kwekomishoni kaMadlanga. Ehlatywa ngemibuzo ikomishoni kaMadlanga uBrian Phadayatsho uzibhebhethile iziphakamiso zokuba okuqokelelwe luphando lwequmrhu elizimeleyo oluchasene norhwaphilizo i-IDAC kube kuqhutywa lupolitiko yaye kucwangciselwe ukuqala abantu abathile benkonzo zesipolisa. Kambe ke uPhadayatsho uxelele ikomishoni ukuba inkokheli ye-National Coloured Congress uFadiel Adams ifake isikhalazo sobuqhophololo kanye norhwaphilizo esibandakanya inhloko yezobuntlola uNjengele Dumisani Khumalo namanye amagosa aphezulu akwezesipolisa. I deny these allegations. They are baseless and devoid of merit. The IDAC has sufficient evidence to sustain the charges in the criminal cases against Lieutenant General Khumalo and other officials at Crime Intelligence. This criminal case is currently pending before the Magistrates Court Pretoria. I deny as baseless any allegations of political interference or hidden agendas in respect of the investigations that are conducted by IDAC against these senior officers within Crime Intelligence and SAPS. Okanti ke obubungqina bakhe uPhadayatsho buza phakathi kwentsindabadala yokugxekwa kabukhali kwamanyathelo e-IDAC kanye neengxoxo ezixananazileyo zophando ngamagosa aphezulu kwezesipolisa. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Uzibandakanye neqela lezopolitiko umkhondo wesizwe unkosikazi Zandile Gumede eshiya i-ANC ebekwa inkokheli yayo eThekwini. Ukuhlalutya lo mba neminye kwezopolitiko kuba usuku nosuku ziyenzeka izinto kwezopolitiko siqhagamshelana ngqo nomhlohli wezopolitiko kwi-University Walter Sisulu umnumzana Mbasa Mvenene. Masikwamkele mnumzana Mvenene ezindabeni kubonakala liduduma lidluli kwi-ANC. Ushiyile i-ANC umama uZandile Gumede wajoyina i-MKP. Ingaba kuyothusa oko?
Mina mhlekazi wami akothusi kuba kaloku uMama uGumede ngumuntu obesondelene nomnumzana uJacob Zuma bevumelana kwayena nge-radical economic transformation. Nakubeni kubonakala lungekho uzinzo kubunkokheli be-MKP kwisikhundla sikanobhala jikelele kodwa abantu basazibandakanya neliqela ingaba mhlawumbi bakubethisa ngoyaba oko kungabikho kwezinzo. Ndiqinisekile into yobana babona into yobana xa bengalungelwa babesondelene nomnumzana uZuma kwi-ANC babona into yobana kubhetere into yobana baye kwi-MKP apho baye bafike bafumane izikhundla eziphezulu kwaye ke i-MKP isoloko iwina apha kwezi by-elections nangona elo zinzo ingenalo. Ngomso nangolwesini inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iza kuchophela isicelo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokuphonononga isigqibo segqiza isection 89 esathi kungenzeka abe nemibuzo ekumele iphendule ngephalaphala mhlawumbi ade akuzulwe abanye bathi la mazwembelele kamongameli liqhinga lokulibazisa ingaba eso sikrokro siyevakala okanye nyanyana inkqubo zasenkundleni zithatha ixesha. Ndicinga mna mhlekazi wami eli liqhinga lokulibazisa kuba i-instruction iphume kwinkundla yomgaqo siseko isithi makusekwe la impeachment committee xa ngoku umongameli esiya kwinkundla engezantsi loo nto leyo ayisoze yenzeke liphupha inkundla engezantsi ayisijiki isigqibo senkundla engasentla. Masingene kuMadlanga libane livakala igama lika Julius Malema kwikomishoni kaMadlanga ingaba ngade abizwa azochopha ichaze kwikomishoni naye. Ndicinga wena mhlekazi ebeseyibiziwe beseyisapiniwe into yobana makeze avele kwi-commission azokwazi uphendula malunga ne-WhatsApp text ebezivela njenge-evidence ebiyincoko phakathi koSayed noKhan. Khawutsho okukhankanywa kwegama lika Julius Malema kungambeka ichaphaza phambi kwamehla abavoti de mhlambi aphulukane nenkxaso. Andiqondi ayinoba ninzi into elichaphaza kuba akaqala uvela kwinto ezibumila kanje uMalema siyazikhumbula nezinye ne-VBS nezinye ke zininzi ayonto inode kuphela umbutho le. Kwanda kwaliwa ngumthakathi mnumzana Mvenene siyabulela kakhulu ngexesha lakho ngoku masithuma umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona sibulise nakobasana lokungena masinikhumbuze ukuba uyakwazi ukuzifumana ezindaba kwiqonga le-SABC Plus nakwi-SABC le-High ukanti ukuphela kwazo ungazifumana kwiqonga le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa basikawuliswa rhuqa. Igatyana lomfana wasemdantsane eMpuma Koloni uElihle Sitali liqaqambise isakhono salo ngokuba ngumvelisi weglasi zamehlo izipecs ngamafuphi ukunceda abangaboniyo. Eli gatyana lenze ezibukwayo phesheya kolwandle Hong Kong libonisa isakhono salo emva kokuba i-SABC yasasaza ingxelo ngebali lalo. Ukungena nzulu kweli bali simkhwebile lo mvelisi ukuqhuba izikhwebu naye. Masikwamkele Elihle khawutsho ngebali lakho waqala phi ukwenza lo msebenzi? Inkosi Tata ngamkela kwishow ibali laqala ngokukhula ngomakhulu ongaboniyo ndikhule ndinomakhulu endimkhadayo nondibamba isandla ukuthi masihambe sobabini xa efuna ukuya etoilet ecaweni naseshop so ndadika ukuthi umakhulu kudala ndimkhokhela ehamba isidala so nisifunga ukuthi hayi makhulu xa ndimdala zakwenza into okwazi uba ukwazi uzamela ngokwakho ukwazi uhamba ngokhulekileyo nokuzithemba so zezi classic ziqale apho kwesi story sinjalo so Khawutsho Emihle kwabanye mhlamba bafuna ukwenza imisebenzi lolhlobo ungathini kubo bafuna ukuqala izinto zabo. Okay, so le nto yendenze iclasses ndifundele esikolweni i-computer science so here le ikwazi ukwenza le AI and machine learning ikwazi uxelela umuntu ongaboniyo ukuthi makahambe kanje 10 left 10 right in 5 meters udibane nelitye udibane stena so ndifundele yona esikolweni yabo as a computer science student as well so yeah ndingathi abantu equip yourself with incwadi nokufuna nokuzimisela ngangoko khawutsho ke izidwangiso zokuya phambili ngekamva lakho. Okay, so kuya kwami eChina ndinakwazi ufumana i-potential manufacturers nabantu abazazakhe ezi-space ngoba sithina sakhe i-software i-AI so sifumene i-manufacturers ezazakhe ezi-specs sifumaneke eSouth Africa kubantu bonke abazifunayo so yeah isicwangciso zabo ziphambili ne-investors ke esinethemba ukuthi zihamba kakuhle. Kawucebise mhlawumbe umuntu omtsha pha ezilalini okanye elokishini athina amathuba
Okay, so ningabacebisa ukuthi into yobana mabafikelele kuyo yonke into abayifunayo ngomthandazo ngoba ninathandazo fikelela kule ndawo kuyo, but obviously nawe ke qonkqoza if une-CV ifuna into ifunayo fikelela apho uqonkqozo uphushe uaplaye faka ngoba nami ndafaka, so faka fikelela kule ndawo ifunayo but ningena ngomthandazo, so yeah soze ungayifumani into ifunayo. Ngomqonkqoza nokuthandaza siyabulela Emihle ngomsebenzi wakho omhle. Inkosi tata nabulela, thank you. Ikomiti yeParlamente ejongene noRhulumente wobambiswano ngolawulo iza kudibana nomphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yemveli uMnumzana Velenkosini Hlabisa, ukanti umphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana, umbutho wamasipala iSalga kunye nosihlalo beekomiti ezintathu zeParlamente baza kuba yinxalenye yale ntlanganiso. Le ntlanganiso yokushukuxa isigqibo sesebe lezimali sokurhoxisa imali ekhutshwa nguRhulumente kazwelonke yakoomasipala abangama-69. Over the next 2 years, okukuza emva kokuba ikomishoni yezimali nenkcitho karhulumente i-FFC ngamafutshane ikhuphe ingxelo yokucela ipalamente ukuba iphande isigqibo esithathwe lisebe lezimali sokurhoxisa imali ekhutshwa ngurhulumente kazwelonke isiya koomasipala abangama-69 kweli. Ngokwengxelo yale komiti, oomasipala kufuneka bathathe uxanduva kubekwe yonke into elubala ngokomgaqo-siseko. I-FFC ithi imali ekhutshelwa oomasipala ngurhulumente kazwelonke ayinamiqathango kwaye yipalamente kufuneka igqibe kwelokuba babelwe njani oomasipala kule mali, kwaye nasiphina isigqibo ngale mali kufuneka sigunyaziswe yipalamente. Usihlalo wekomiti yekhokta uGqirha Zweli Mkhize udibene nabaphathiswa iSalga noxa bakhe kwimiba yezimali, ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente kunye neekomiti ezichaphazelekayo, ukanti i-FFC kunye nabaphathiswa baphuma kumaphondo baza kuba inxalenye yale ntlanganiso. Iinkqubo zemfundo nengqesho kweli zinamahlande nyuka ingakumbi kwabasaze ngobuso elizweni abakhulele ezilalini nasezilokishini. Kule nyanga sibhiyozela ubomi bukaMadiba sithetha nenzalelwane yasebende edutywa eMpuma Koloni uPhumzile Qwaqwa ukuba asichubele kumava akhe njengombhalo wencwadi ethi Silent Laws, Things I Wish I Had Known Sooner. Ngokwayamene nentetho kaMadiba omdethi imfundo sesona sixhobo ongasebenzisa ukutshintsha ihlabathi. Masibhotise Phumzile. Sitsho mfundini wenze izifundo ngezenzululwazi nezolwandle kunye nolawulo lwezoshishino kodwa kwicandelo lezobunjini kwezobuchwepheshe. Zithini imeko ezikhokhelele koko? Manibulise bawuphele, ndibulise nawe kuphulaphuli. Ndingathi mna ngokuba ndisakhule ezilalini zibaninzi izinto ezingululwazi ongesaziyo xa ukhulele ezilalini. Umzekelo xa ufunde izinto zoma-science uye uva umsebenzi awuzusokola kakhulu umfumana. Nami ke ndenza njalo, ndandifunde i-maths ne-physics esikolweni, ze uphuma kwam esikolweni ndayofunda ke ngoku into ekuthiwa yi-marine science, into zaselwandle. But ke ngoku into uyiqaphele ngelinye ixesha into yobana ezi zinto zibizwa ngoba zii-scarce skills, ucaba mhlawumbi umsebenzi uzofumaneka lula kuwo, uyusokola ufumana umsebenzi ngamanye amaxesha. Ndaba naloo experience ke nam, ze kwathi ngexesha le-lockdown, ixesha le-COVID le-lockdown, ndaswela umsebenzi kuba ndandingenamsebenzi ngelaa xesha. Then ke ngoku ndazifundisa i-IT, ndazititsha ngokwam, ndazifundela online into ze-IT, ze ndafuna umsebenzi kwi-IT ke ngoku. Ndingathi so skills se-IT sesindincedile ke ngoba ndikwazi nopublisha le ncwadi kuba khange ndiqashe mntu, yonke into ndizenzele ngokwam. So kanye apho le ncwadi uzipapashele ngokwakho ithini imingeni mhlawumbe wajongana nayo nenzuzo yokuzipapashela? Imingeni mininzi wena bawuphele ngoba ixesha elininzi xa uzenzela into ngokwakho awuna direction, akho mntu uxelelayo uba yenza le sukwenza le. Kodwa ke ngoku eyona nto iphinde ibe right okanye ibe yi-benefit yaloo nto le nto yobana zonke izigqibo uzithathela ngokwakho. Xa ufuna into ethile uyitshintshe uyenza ngokwakho, xa ufuna into ethile uyenza ngolo hlobo uyenza ngokwakho. So ke ngoku nento eyi-finance okanye into engu-income iphinde izuzwe nguwe iyonke ke ngoku ungakhondektanga publisher. Eke ndikuvuthetha nange-IT oyifundileyo. Abanye abantu bathi ukusweleka kwemisebenzi ngenxa yokungabikho kwengqesho kwenza abantu bade batyhafe ekufundeni. Ungathini mhlawumbi ukhuthaza abantu ukuthi inkungu ilala kwintaba ngentaba umzingisa kanasho? Ndingathi when it comes to i-qualification kule mihla akufunekanga ujonge only le nto uyifundileyo esikolweni. Kuba ngelinye ixesha njengam uyakwazi ukuthi ufunde into ethile, umsebenzi ongamfumani kulula kuloo nto leyo uyifundileyo. So into ebalulekileyo kuba curious, usoloko ungumntu olangazelela ulwazi. Kuba ngelinye ixesha ubulangazelela ulwazi uzobona uba hayi man ndithanda laa nto ithile, usele ufumana opportunity kulaa nto ithile ke ngoyingenye. Ufunde ngezelwandle, mhlawumbi ingaba mhlawumbi le nto uyifundileyo akho nto ikunceda ngayo kule nto uyenzayo? Okwangoku andinothi kukhona into ethile endincede ngayo wena bawuphele. Because ndiyifundile ne-business administration, ngathi yona indincedile ngoba ndinaziqala inkampani yam ngolwazi endilifumene esikolweni, kodwa ezelwandle zona akhona nothi ndiyi-aplayile kule nto ndiyifundileyo. Ukhangeleka mfundini unkqonkqoza nakweminyango engavulwayo, khawukhuthaza umntu phaa emakhaya naselokishini ukuthi
namhlanje kwawuba ngcono kunangomso. Ndingathi xa ndikhuthaza abantu abatsha le nto ndiyikhe ndayithetha ngaphambili into yobana zama funeka ulinge ungumntu omtsha sutsho only le nto uyifundileyo linga nakwezinye izinto ngoba iminyango ngelinye ixesha ivulekile le nto uyifundileyo ivuleke kwenye indawo engenye so ulinga njengomntu omtsha. Ezinto zenze phi ezilalini okanye mhlawumbi uye wasondela kwidolophu ezinkulu koomaRhawuti koomaKapa? Ndiye ndaze eKapa into ezininzi ndingathi ndifune uza kwam eKapa kuba nencwadi yam iqulathe ulwazi enothi ndilifunde ndisomuvela edolophini enkulu eKapa apho bendifune khona iyunivesithi yam. Tingadanga ndini sibanga bakazo zosibili. Enkosi bawubele. Masinamkela kwakhona ukwela ingqokoqo sithi inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iza kuqala ukuva isicelo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokuthintela ukuqala kwenkqubo yogocagoco kulungela kwakhe isihlalo nesingakhokelele ekuzulweni kwakhe ngomso nangolwesine. Umongameli Cyril Ramaphosa ucela inkundla ephakamileyo eNtshona Koloni ukuba ikhe izimise kwethutyana inkqubo zekomiti ephanda ukuchithwa kwakhe. Uthi komiti ka-Section 89 mayingaqhubeki logama esacela umngeni ingxelo ezimeleyo eyafumanisa ukuba kungahle wophula isifungo sakhe ngomba webholo lasephalaphala. Le komiti iyaphikisana noko isithi yona yenza umsebenzi wayo ngokomyalelo wenkundla yomgaqo-siseko. We convene a meeting of the impeachment committee wherein we resolved that as a committee we're going to oppose the urgent interdict application by President Ramaphosa, and that myself as a second respondent in the application needs to oppose this application, and I have to petition the Speaker to join the committee in opposing the application. So I will be in conversation with the Speaker to say that the resolution of the committee is that we need to oppose the urgent interdict. Usomlomo weParlamente uThoko Didiza ukhethe ukuthi yena uza kufumana umkhombandlela kwiziphumo zenkundla esithi imithetho yeParlamente iyamthintela ekufakeni impumlo kumsebenzi wale komiti. Actually, you have got two applicants or respondents rather in terms of this case. You have got the chairperson of the committee, you have got the Speaker of the National Assembly. The impeachment committee chairperson working with the committee, they've agreed to oppose. And the Speaker has listened to what they are saying, reflected on it, but also noting that the rules of Parliament does not allow the Speaker to interfere on the work of the committee. But the Speaker fails to abide and take a decision where the court will then clarify. Le nkundla ke ngoku kufuneka ithabathe isigqibo ngokuba uphando lweParlamente ekhe lumiswe logama mongameli esacela umngeni ingxelo ka-Section 89 okanye ivumele iqhube logama uqhuba nawo lo mngeni ecaleni. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndiseParlamente. Kakade besingana kuphothula ngekasengwa makudede bomnyama kuvele kukhanya kube xhosi behele.